Балалар салмасындар ма? Жаратылыстанудан берген... Алдыңдар ғой сол мағыл? Жаттап сон біліп так қос. Надайы! Оқымайды онлайн саланы дебіттен онлайн саланы. Оңбаған тағы сындырдың ба сотканды? Ана санмидегілер мен ұр жаттап аған жаңын өмерімді. Алло? Алло, салмаса Гүлжан әпше, телефон сындырдыңыздар ма? Я, тағысынды. Айып беріңіздерші, сіздер тез любой жерге жеткізесіздер ғой. Арзан ғой сіздердің телефондарыңыз. Мына бәле бәрін сындырып бітті. Болып қаз келем. А, болыпты, мақыл жақсы. Салмаса әпше. Ойба, қыдар ата құсап, елге аспаннан түстің ба? А, әпше, сосын ше бізде мына санмикизет деген сайт барда онлайн заңыз берсеңіз болады. Қазақстанның любой жеріне апарып береміз. А? Міне әпше, қабылдаңыз. Жақсы, інім, онда сындырамын, иә? Бәрі.